Happy Sunday, happy Sunday, happy Sunday, my people. Happy Sunday and happy new month. Me, I don come here. Oh, double blessing again. Oh, double blessing don come again. Wow. Na only me one God create. Eh? Na only me one God create come this life. Abi na because say I be social media influence. Happy Sunday, my beautiful people. Oh, my husband fans, just because I wan just come tell my beautiful people what my husband Bash Talk TV, wetin him beautiful fans do give us. I just dey comot for my husband platform so. Now I say come share am with una. Eh? We dey do our birthday, we no announce am, we no tell person, we no post picture, we no say birthday loading. Make I just cut the story short. Eh? Maybe some people, some of my friends wey still dey follow my husband, maybe una don still hear wetin I am about to talk. So, make I still come share am with my beautiful people. Eh? We no tell anybody. We no do our birthday because of people. But people just see our son picture since yesterday night, now you say around 12. They just have to dey call us for WhatsApp. Say, ah, our son dey do birthday. We no talk am, we no talk am for Facebook. And then my husband, like, we come say no because we no just announce am. Say, because my birthday is 29 of this month, we want to celebrate everything on the 30 of May. Then they ask us, say, where our account number? Ha! Then we send the account number, we surprise, we are shocked. They where the all those people name? Number one. Where their name? Sure. We really shock. We really shock, eh? Wey we take dey see alert for our phone. We no really know. We no really know say e dey like this. Ah, God. Number one. Call the name. Make my husband call the people name wey send money. Make dem really know say I appreciate well well. People wey send money now. Stella, Stella. Hey. You come and come out, you say Stella. Okay. Stella from where? Stella Firenze. Stella from, no, they call her the Stella, Stella from Firenze send us 120 euro. Oh, wow. Thank you so, so much. And Frank from Muselice send us 50 euro. And Ono Setale in Bergamo send us 150 euro. No, send us 40 euro. And okay, I go send you for you. Papa Erica. And this one send us which way go? Ono Setale live in Bergamo. Send us 40 euro. Okay, I fit that one. Florence from UK send us convert 150 euro. Wow. And who again? Brahim from France. Na Gambian person. From France. Send us 70 euro. And Make una share this video, make e reach all those our fans. Diana, hey. Diana from US send us 180 euro convert, which is 180 euro. And Mama George from Benjo send us 220 euro. 220 euro. Hey, oh. And most of them say make we not call their name come out because of, but our man just dey scratch us. Make dem really know say we really see am. We thank you so much. We thank all of una. I thank una so much. My husband fans, I really appreciate una. We don first talk am for my husband platform. Make dem really know say we appreciate. I wan still carry am come here. Make I still come tell my beautiful people say, see wetin we know say, ah, na now I really know say people really love us. E good to be good. People wey dey do this one dey give us now, we no know them. We never see before. They no be our relative. But from now, una be our relative now. And no be only money una wan send us. Make una buy ticket. Make una dey come House of Joy of Padova. for the birthday and the dedication of my lovely son. Make una come follow me popori for there. Make una come follow me dance. No be only money una wan give me. I know say money still good o, but I want to see una that day. Make una buy ticket. Those of una wey una still dey where I dey do baby birthday, una love me like una dey send me money. If una come marriage, I wan come do uko. Eh? I really thank you people. I really appreciate. Anywhere una for bring that money, it will never cease. That pocket will not run dry. You people will not lack. So so good good thing una go dey see. Anywhere dem for plan evil against una, fire go dey burn una. Holy Ghost fire go dey burn una. We really thank una so much. Me and my husband Bash, we really appreciate. We really thank you so much. Eh? I no know una. As I even be for here so, person dey do birthday, I never dash am money once. Eh? I never even buy am gift. Eh? Una wan come dey make me dey born every year now. Eh? I wan come dey born every year, make I dey do birthday. Eh? Thank you so much. Since I come this Europe, I say my birthday first dey reach. I first dey do birthday before. Maybe because I be social media girl, I be influencer, I no come know. Na im make una come love me o. Thank you so much. I really appreciate. I appreciate well well. God go bless una. Una pocket will never run dry. God will favour una. God will shower una blessing. That pocket wey una bring come so, wetin una no expect wey go bring favour come for una, na im go come dey bring money dey come. Na im go come dey bring favour. Na im go come dey bring peace. Whatever something you people is looking for, you will see it in Jesus' name we are praying. Amen. You are an invited on the 30 of this month wey we dey so. Una carry any bag come. Una wan come take pack things. I love you people so much. Thank you so much. I just come today Sunday to come and appreciate you people for what you people did for us. We no really expect am. Eh? We check our account now, money full am because of our son birthday. We really appreciate. We really thank you people. Ah, my beautiful people, una thank them for we. It's not easy. It's not easy to say bring your account make we put money because of your pikin dey do birthday. We thank you so much. Una help me thank on this name, these seven people. When me call their name for una so, when me call their name for una so, they many, but na only seven. Then we just bold to just call their name come because some say no, make we no just call their name. Wetin be that? But we really appreciate. We really value am. Eh? Nobody go dash person 220 euro, 180 euro, 150 euro, 40 euro, 20 euro, 80 euro, 70 euro. Nobody go do am for you for birthday. You be king, abi you be who? Eh? Na im make me this my dressing, na im make me come dress am give una. Eh? Una really know say this my red cap, so una really know say I appreciate. Body too dey sweet me. I no know whether na only me one dey this life. I really appreciate you all. Thank you so much. My beautiful fans, una help me thank my husband fans for me. They're too much. Three gboza for una, four gboza for una. Hey, dem don still burst my brain again. Oh, wahala. Eh, wahala. Dem don still burst my brain again. Bash people, eh? Bash Talk TV people. Ah, me no know where my husband for see all these fans o. I no know. Eh? Oh, I wish I know say na so social media influencer dey be. If I don take one for dey, how many years wey I don dey Europe now? For you dey do social media work, dey come in, you dey give me free money. And if I don take one for still born, I for even carry belle come for Nigeria. Eh? Since I know say dem dey give people, thank you so much. Since I know say, ah, who born, say dem dey dash am money, dem dey send am money, I for just quick quick carry belle come for Nigeria. Eh? All my sisters wey dey Nigeria, na go say make all of them come o. Eh? Make dem dey give them money. I thank you all. God will bless you. God will favor you. God will grant your heart desire for you. I love you so much. I love you so much. I love all of una. The ones wey give me and the ones wey no still give me. I thank all of una. God will favor una. God will bless una. But no be only money una wan send us. Buy ticket and come down straight to Italy. House of Joy, Padova. House of Joy, Padova. If una just reach train station for Padova. Dem go show una that church. Una come follow me popori on the 30 of this very month wey we dey so. Me, my birthday is 29, and we want to celebrate everything together for that House of Joy. Come and celebrate with us. I love you all. I love my fans. No be only my husband fans I wan appreciate. All my beautiful fans, I love all of una. I love una so much. Thank you so much. Thank you so much. Una bye, una ciao. Stay long.